busano mutanga bag coba ongkota abu bagera hani busano mutanga bag coba ongkota abu bagera lugu chonglai da lama te hi mui man thai na ri na phai ka lugu chonglai da lama te hi mui man thai na ri na phai ka chini hano tui chung thangja kha bo phani bo thai bo mul ma kha chini hano tui chung thangja kha bo phani bo thai bo mul ma kha bu bagera se hano tui manai gini tui thangbai yong ma mansina bagara se hanati manai giliti kangbai yong mama sina hani basano muthanga bag जिस दिन हमने एक संग एक आवाज में अपने दोफा अपने तीव्रता समाज के लिए बात किया उस दिन ये दोफा ये समाज आगे बढ़ेगा ये हाँ में अपना ही शासन होगा चीनी हाँ चीनी शासन sono bolaika ache din bolaika sono bolaika ache din bolaika sin sepele jaka sin pojagi kamka sin sepele jaka sin pojagi kamka tama joraba phai sokha borok no borok nuglaya borok no nai nai se borok satokhe borok harsinai borok once good night dinoro दोफा आगे बढ़ेगा खर्चा बढ़ेगा खर्चा अंगी hani tong phangni birimanayam hatani borono tijong nanaika hani tong phangni birimanayam hatani borono Naika, Bishabonaika, Bishiganoka, Bishabonaika, Bishiganoka, Dale soy mania, Dale soy mania. Qué bonito la doña, qué bueno quería, qué bonito la doña, qué bueno quería. Hani Bishano, la bade. Hani Bishano, la bade. Hani Bishano, la bade. Bubagrani tui phangba edisiwo direct phan ungna kok borok no elembago tichongna siye bino sokomorna edisiwo direct phan ungna kok borok no elembago tichongna edisiwo direct phan ungna kok borok no elembago tichongna siye bino sokomonai siye bino sokomonai siye bino sokomona Ini tinang no chongna nibak chini yago no phandesina Chini tinang no chongna nibak chini yago no phandesina Ulake jati ulake papi chung abono buttunai Ulake jati ulake papi chung abono buttunai Hani basano piyong nabag soba ongkota abu bagera Hani basano piyong nabag soba ongkota abu bagera Ulake jati Ulake papi chung abono buttunai Ulake papi chung abono buttunai ulake jati Ulake papi chung abono buttunai ulake jati Ulake papi chung
আপন ভোট Hani busano muthanga bag coba ongkota Abu Bagara Hani busano muthanga bag coba ongkota Abu Bagara Lupu chongai da lama te hi mui man thai na ri na phai ka Lupu chongai da lama te hi mui man thai na ri na phai ka Sini hano tui sung thangjakha Bo phani bo thai bo mul ko ma kha Sini hano tui sung thangjakha Bo phani bo thai bo mul ko ma kha Abu Bagara se hanati manai gini te kangbai yoma mansina Abu Bagara se hanati manai gini te kangbai yoma mansina Hani busano muthanga bag जिस दिन हमने एक संग एक आवाज में अपने दफा अपने सिपाही समाज के लिए बात किया उस दिन ये दफा ये समाज आगे बढ़ेगा ये हाँ में अपना ही शासन होगा चीनी हाँ चीनी शासन का Sono bolaikha ache din bolaikha Sono bolaikha ache din bolaikha Sing sepele jaka sing pokja gui tongkha Sing sepele jaka sing pokja gui tongkha Tama joraba phai sokha borok no borok noglaya borok no nai nai se borok satokhe borok harsinai borok wansugu nai noro तो दफा आगे बढ़ेगा मंचा बढ़ेगा मंचा अंगी Hani tong phangni birmanayam Hakani borono kijong nanaika Hani tong phangni birmanayam Hakani borono kijong nanaika Bisha bonai kha bishi gano kha Bisha bonai kha bishi gano kha Tale shoi maan liya Tale shoi maan liya Chumke boni tola tongya chumke bono kiriya Chumke boni tola tongya chumke bono kiriya Hani goshano mukhala bag Hani goshano mukhala bag Hani goshano mukhala bag Bubagrani tui phangba ADC